Predstavljamo vam 3 stila uređenja obrva, ovisno o prirodnom obliku i učinku koji želite postići. Za postizanje prirodno gustih i uredno oblikovanih obrva koristimo olovku Brow Satin i to u 2 koraka. Prvo upotrebljavamo dio u boji i pokretima koji prate prirodan rast obrva, iscrtamo dlačice i popunjavamo eventualne praznine. Istovremeno ih iscrtavamo i tako postižemo uredne i lijepo oblikovane obrve. Za nešto baršunastiji izgled obrva malom spužvicom koja se nalazi na vrhu olovke blago tapkamo i stapamo boju duž cijelog luka. Brow Drama maskaru za obrve koristimo kod prirodno gustih i definiranih obrva. Proizvod se jednostavno nanosi četkicom, laganim pokretima u smjeru rasta obrve. Ova maskara za obrve daje izgled uredno raščešljanih, blago obojenih i definiranih obrva. Za nešto naglašenije obrve intenzivne boje i uočljiviju promjenu koristimo Master Shape olovku za obrve. Prateći prirodan rast dlačica na obrvama, iscrtavamo ih bojom, istovremeno ih oblikujući češljićem. U ponudi su 3 nijanse ove olovke, pa odaberite onu koja je najsličnija prirodnoj boji vaših obrva.